agashika handi. Daboje yavuze ko mutabanye neza niko kuri. Naho cyambwira ngo mu izina rya Yesu ari karabraga. Kubana nabi kwawe na Daboje birashoboka? Nibishoboka uriya dufitaniye contrat y'ibihe byose. Kandi yaramaze kuyisinya nanjye narayisinya. Muri make gutandukana kwawe nawe ntibirimo. Dufitaniye contrat y'ibihe byose tuzoba ngaha ku isi kandi twarabisinye. Kiri kwakiri ngo show wagiye gukora muri Saudi wagiye kuri uriya muntu yabivuze abavyeyi bibo bamwise ndayahoze ariko we yaca yita sinzoceceka. Tegezwa kuvuga ivyo ashaka. Mu Faransa naho warabonetse nk'umuntu yarakiswe n'amagara. Oya nari nagwaye vya vrai ariko hariya nta bwene bw'igihugu bwari mfise rero nza kuba ntafise assurance maladie nakuye muri assurance bike ari kugira ikibazo gikomeye cyane ariko ko nafise assurance maladie baganga banyitayeho cyane gose. Kuye ko indirimbo yawe na D1 Kashambe bimeze gute byagenze gute kugira indirimbo isubizwe ko nkuko mwari mwabitubwiye yuko hari ikibazo kiri hagati ya management ya Kiriku? Jewe narayisubije ko ata muntu umwe ngishije inama kubera indirimbo ni jewe nari narayikunze kugira tuyisubiremo naramurondeye n'indirimbo kandi arabinyemerera rero uko basanzwe bakorana na management yiwe sinari ndabizi ariko indirimbo nafashe decision yo kuyisubiza ko ata muntu umwe ngishije inama kubera ntiwo kwima umunezero abantu ibihumbi abantu amajana kubera ngo abantu babiri batabishasi. Iriya ndirimbo abantu bari bamaze kuyikunda rero kuyikura ko nabonye umengo cyo bari gihombo kuri jewe umuntu aba yakoresheje umwanya agakoresha n'amafaranga naciye ndayisubiza ko ata muntu ngishije inama. Ariko kandi mugo washimiye arabakrititse ngo ntwashimiye Big Fizzo ushimira Oscar kuko niko kuri bazomunyibukire basi wowe bazomunyibukire. Oya ukuri nuko iwawe n'ubwiriza kumwibuka. Jewe kuri no ku mutima wanje ariko uko sigura ko atacho yigeze afasha muri career yawe acho yafashije gakiri. Wowe ibintu byose biri ku mutima wawe byose urabivuga ariko Big Fizzo bibona kumwe ngo n'umuntu ari imbere mu bagufashije. Jewe ndamushimira gose kandi nafashijwe njewe n'abantu benshi kubera wowe histoire yanje urayizi nafashijwe n'abantu benshi abantu bose bamfashije n'ubu nyene mvuze ngo ndabashimire nukuri nitwa bivamo kubera sindi umuntu yakuza afashwa na famille cyangwa afashwa n'umuntu wo muri famille nakuze ndi umuntu mfashwa n'umuntu wari we wese duhuye rero nafashijwe n'abantu benshi kandi na kiriya kiganiro nari namushimiyemo ariko bo barabikase kubera ikiganiro ntibashase kibe kinini sishobora gutarukira ku bandi bantu na Fizzo nkamwe bagira abantu bose babimenye ko Fizzo ndamushimira kandi ndanamukunda vyatari. Yes Kiriku turashaka kumenya aho heruka mu ahubwo nibe nimoze ko bikati uraswe nabyo dukata tubigumizamo aho heruka Mungu wa Neva yamaze gushika ku butaka bwacu havuye ku bitandukanye y'Iburaya yagiye kandi no mu Barabu atandukanye no musi kandi yamaze murakoze cyambere kunyakira urugendo rwagenze neza ibintu byose n'amahoro kwezi. Barabonye ko wagiye no mu by'Abarabu byari bimeze gute? Bimeze neza nakoze concert ari je ndumuhungu jenye nabasigaye barabigeme yari bimeze neza cyane ndanabashimire kwa baranteye iteka bashiki banje bo muri Saudi bakantomera. Barabonye uri maka uri kuravuga ati kwihana ibyaha bimeze gute makosa y'ufise nabibwiye Imana sinigera mbwira ibyaha byanje abantu kweri yego ndataje. Badman Akili urashye mu Burundi nyuma y'ukwezi kose kurenga utari mu Burundi wa mwana mwibarabara yamayibo no munsi segenda kamara ukwezi kose bikizunguruka mu ndege bimeze gute n'ubutumwa butanga bumeze gute? Ni ibintu byo gushimira Imana n'abarundi muri rusangi kubera abarundi nibo banshigikira cyane kandi n'abantumira kubera baba bazi ko iyo ngiye nzoronka abantu baza kundaba rero nushimira cyane Imana nkashimira n'abarundi ariko kandi nkashimira na leta mvyeyi kubera ko yaraduhaye ijambo twebwe ugwaruka kera ntivyabaho ngo umuririmbyi aba afise imyaka mikenya canke ngo umuntu afise imyaka mitonya
ashobore guhabwa agaciro nk'ako duhabwa twebwe ugwaruka. Nshimiye n'umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi kuba yaremeye kutubera umujama. Iryo jambo ryaraduciriye inzira cyane ahantu hose ngenda ubu ndakigwa. Uzo wambaye impuzu y'u Burundi aho kandi nyuma yanditse ko izina ry'umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi bisigurira ki bashaje gutanga ubuhe butumwa? Bisigurira ibinyene mejeje kubwira. Akwiye gushimirwa cyane ugwaruka twarahawe ijambo kuva yemeye ko ari umujama wacu kuva yifadikanije natwe. Kiriku Akili warazungurutse ku mugabane wa Aziya uja no mu Bufaransa hose ariko bamwe mu ba promoters hari amajambo yakurikiye ku rugendo rwabo. Hamwe benshi bavuze ngo show wagiye gukora muri Saudiya wagiye kuririmbira abayaya. Kiriku Akili ngo show wagiye gukora muri Saudiya wagiye kuririmbira. Uriya muntu yabivuze abavyeyi bibo bamwise ndayahoze. Ariko we yaca yita sinzoceceka. Ategezwa kuvuga ivyo ashaka. Ufaransa naho warabonetse nk'umuntu yarakiswe n'amagara utamerewe neza ariko bivanye na poste wenyene washikirije ushiramo na assurance big ngo bakoresha assurance big nani assurance malade ariko ikibazo kiringa benshi bafashe yuko ijya image ari content bari kura kugira uvugwe mu Faransa. Oya nari nagwaye vya vrai ariko hariya nta bwene bw'igihugu bwari mfise rero nza kuba ntafise assurance maladi nakuye muri assurance bike ari kugira ikibazo gikomeye cyane ariko ko nafise assurance maladi baganga banyitayeho cyane gose. Kiko ufise show mu Rwanda itariki 25 na 26 ariko haciye amezi 9 ukoze show mu Rwanda aho wafashwe nabi imiziki yawe bakuvugiriza nabi. Dushaka kumenya ubu wipanze gute ku giteramo ufise mu Rwanda? Cyambere sinzi ko wamfashe nabi kubera n'ivyuma byazimye kandi ngo ivyuma ntibisezerana. Ama njewe nditeguye cyane. Nabaye abantu batatu ushimira muri industry y'umuziki ndundi. Wewe ni wewe wa mbere kubera waje kunshigikira waje kuntegera. Hama n'abandi bose banshigikira bose ndabashimira. Kabisa, much respect, much congratulations kwizina Kiriko. Nizina kuri uno munsi twese turovuga ari kubera ko hari izina Kiriko rirakora ibigo bimeze neza cyane. Felicitations za mbere. Asante. Ikibazo canje ni iki? Ndashaka ko amatatuwaje bafite cyasigura. Naho ndabona ufise tatuwaje igaragaza carte d'Afrique. Bivuze iki kuri Kiriko Akili? Tatuwaje iri bisiguye ko ndi umunyafrika ariko kandi iri mu makala y'u Burundi. Ikintu cyose ugira kibeho nuko kiba gifise umutima rero na Afrika umutima wawo no Burundi. Badman kuri no munsi kuri no tariki mu ntara ya Gitega assurance bike yateguye tambana bike kuri no munsi na wewe mu bivuganye izina bikuzanye harimo na concert yari kuri no munsi ndetse no mu kwezi k'umunani assurance bike kuri wewe kimeze gute? Bya koko yaragufashije mu gihe ari iburayi kuko irafasha. Nabivuze ariko grand frère navuze ko nagwariye mu mahanga yonza kuba ntarituye assurance bike ngo me assurance maladi ari guhava ngiranda napfirayo naragwaye vyavuye. Hari abantu batazi agaciro k'ama assurance vyavuye bike yashobora gukora no mu mahanga cyane gose yumva yonza kuba ntayifise byari kugorana gose kubera nararemvye kweri. Yego unya amakampani yakaratabura abaririmba bamwe barabaha amadiri atandukanye amafaranga akaza aboneka urugero rudasanzwe no musi ku Burundi uratunga umuntu nkuko bitandukanye n'ubwa mbere babitamamaye bo abanywara umugina ni mazina atandukanye. Yego cyane. Warakoranye indirimbo na D1 iyo ndirimbo aho byashitse havugwa amajambo menshi yuko bayikuye ko indirimbo yawe na D1 Reka Shambe bimeze gute byagenze gute kugira indirimbo isubizwe ko nkuko mwari mwabitubwiye yuko hari ikibazo kiri hagati ya management ya Kiriku? Jewe narayisubije ko ata muntu umwe ngishije inama kubera indirimbo ni jewe nari narayikunze kugira tuyisubiremo naramurondeye n'indirimbo kandi arabinyemerera rero uko basanzwe bakorana na management yiwe sinari ndabizi ariko indirimbo nafashe decision yo kuyisubiza ko ata muntu umwe ngishije inama kubera ntiwo kwima umunezero abantu ibihumbi abantu amajana kubera ngo abantu babiri batabishasi. Iriya ndirimbo abantu bari bamaze kuyikunda rero kuyikura ko nabonye umengo cyo bari gihombo kuri jewe umuntu aba yakoresheje umwanya agakoresha n'amafaranga naciye ndayisubiza ko ata muntu ngishije inama. Mu bafana bashaka gushyigikira umuziki wa Kiriko barakumbuye kubona igiteramo cya Kiriko Akili ariko amatasumira teramo mufise vuba hari mu gisagara cya Bujumbura kuko byaramaze kuba ukusha kumbure hari ama media menshi atandukanye hari n'abakunzi bagukunda bifuza kumenya message kumbure sure kwa uvuze sorry igiteramo biranugwanuka ko ari igiteramo ufise
vuba vuba mu gisagara cya nzobamenyesha ubu tugira tugenda Igitega kwanza. Badman, nyuma y'indirimbo aha ni abantu bashobora kuvuga ngo Clip yaratinye gusura kandi gusura indi ndirimbo. Nico gituma yakoze indirimbo Rekasha. Aha ni yaramuteye ubwoba gusubiriza. Niko kuri bya ko kuri umunsi indirimbo aha ni itarakurikiza canke Rekasha. Nyuma y'amezi menshi ga Badman. Je niko sanzwe nkora umuziki. N'inyuma ya hanihe nayo nayisohoye maze nk'andi mezi nk'aya nyine ntarasohora indirimbo. Biravugwa yuko Yego Akili agira bari ngoma na Kivuga King. Uvuga kwisi. Okay, niyo ndirimbo igiye gukurikira ndi kumwe ngiye gukurikiza hanihe. Twitagiye kuri Yego Akili. Tega indirimbo nshasha. Amahiti gusa. Inshallah. Uri hanze warakoze ikiganiro kuri television internationale ariko kandi mubo washimiye arabakrititse ngo ntiwashimiye Big Fizzo ushimira Oscar. Big Fizzo ngo ntiwamuvuga. Benshi byabayeho ikibazo ngo Big Fizzo n'umwibuka mu bantu bagufasha ukuboko baragushikana kure. Kuko niko kuri bazomunyibukire basi wowe. Sabwe? Bazomunyibukire. Oya ukuri nuko iwawe n'ubwiriza kumwibuka. Jewe ukuri nuko umutima wanje ariko uko sigura ko ataco yigeze afasha muri kariyeri yawe. Aco yafashije gakiri. Wowe ibintu byose biri ku mutima wawe byose urabivuga. Ariko Big Fizzo bibona kumwe ngo n'umuntu ari imbere mu bagufashije. Jewe ndamushimira gose kandi nafashijwe njewe n'abantu benshi kubera wowe histoire yanje urayizi. Nafashijwe n'abantu benshi, abantu bose bamfashije n'ubu nyene mvuze ngo ndabashimire. Nukuri nitwa bivamo kubera sindi umuntu yakuze afashwa na famiye cyangwa afashwa n'umuntu wo muri famiye. Nakuze ndi umuntu mfashwa n'umuntu wari we wese duhuye. Rero nafashijwe n'abantu benshi kandi na kiriya kiganiro nari namushimiyemo ariko bo barabikase kubera ikiganiro ntibashase kibe kinini. Sishobora gutarukira ku bandi bantu na Fizzo nkamwe bagira. Abantu bose babimenye ko Fizzo ndamushimira kandi ndanamukunda vyatari. Yes, Kiriku turashaka kumenya aho heruka mu ahubwo n'ibintu muze kubikata. Uraswe nabyo dukata tubigumizamo. Aho heruka mu gihugu cyo mu Rwanda waravuze ko utazosubirayo wenyene. Uzogenda utwaye ubundi mu Burundi kugira mushobore kwerekana idarapo ry'u Burundi neza. Itariki 26 na 25 urafiseyo igiteramo. Nimba atari banga uzogenda utwaye nde uzogenda uzanye nande? Navuze ko nzotwara team kugira ibintu bigende neza. Kandi yari abamaze kugerayo n'ubunje ariyo nabanje guca kugira umuziki udasubira kuzima. Manager ari we Nuru umuha agaciro kangana gute muri kariyeri ya mama? N'umuntu nshimira cyane, n'umuntu ahorana nanje kandi ibintu twebwe dukora kugira ubone umuntu akugume inyuma nuko abagukunda kandi akaba nabikunda. Nawe ndamushimira. Badman, ubutumwa rero kwakunze umuziki w'u Burundi, ubutumwa ku bantu basanzwe bagukunda ndetse no ku bavyeyi bawe n'umunsi udafite amahirwe yo kubikora kuraba. Bisigura ko n'umunsi uri kuragera ku rugero rudasanzwe ariko akaba ari kumbure abavyeyi batari hafi yawe. Je nibaza ko turi kumwe. We ni utababona ariko jewe ndiyumva ko bari ngaha kandi bavyishimiye. Nkumbure amaso munsi bitaboneka niko bavuga bari ngaha. Ndavyishimiye ni ibintu biha icizere ciza buri muntu wese yaciye mu buzima bugoye cyane cyane ugwaruka biragaragara ko umuntu ashobora kuva ngaha agashika handi. Daboje yavuze ko mutabanye neza. Niko kuri. Naho cyambwiye ngo mu izina rya Yesu ariko arabraga. Kubana nabi kwawe na Daboje birashoboka. Nibishoboka uriya dufitaniye contrat y'ibihe byose. Kandi yaramaze kuyisinya nanjye narayisinya. Muri make gutandukana kwawe nawe ntibirimo. Dufitaniye contrat y'ibihe byose tuzoba ngaha ku isi kandi twarabisinya. Mwahemuka tuzobitutse no video. Inshallah. Nanjye ndabashimiye kandi no kuntera iteka. Yego. Kaza kunyakira. Asante sana. Badman.